តែវាពិតមែនអត់បងអានេះវាជាគេហៅថាជាពាក្យដែលរីដរដ្ឋាភិបាលគាត់ចូលចិត្តយកទៅប្រើណា
เอาแต่ไอ้ประชังต่อมาเยอะไอ้ปะปอดีเราทำบ้านติ๊กคือจับไอ้จับดูรวมดีเราทำบ้านผมโม่กำลังไอ้ปรุงต้องเพียรเยอะวันปีดีเราทำบ้านมันคือดีเราทำบ้านมีที่ไหนกะจับนำใบกาเพียสันสกาเพียสันนับนอปฏิกรรมเอาอย่างมีจะลาจอนอย่างจับเอาแต่ประชังกันบ้านที่ผมโม่ต้องเยอะบ้านที่เลิกปีพรำเนี่ยบ้านประชังบอกคือไอ้เนี่ยเราแต่มีที่ไหนกะจับไอ้เราตามภูมิตามคมวันเอาแต่การขยมยงสมโจรวมปฏิทิจจ์จ้ะโดยสารการขยมเราองค์การคอนเฟรนช์ยงฟลอปโจรวม ตามภูมิตามไอ้จังหวะมั้งจวบโจรวมตามภูมิตามไอ้ดำใบประโยชน์ปรอดปิสต์ปรอดของการโจรวมการบอชนาวแต่ตรงนึงกระตับกระเกงปรอดได้จีได้จีมาจับปฏิอ่ะก่อนโยลปีตัวหนึ่งตีหนึ่งพีระกันบอกก่อนจวบจีปรอดแต่ก่อนถวยคลาสเข้มดาวแบบโยลปรอดตามภูมิตามคมมาจำนวนในจังหวะคือมีแบบเทียนภูมิมีนอะไรก็เอาท่าเกี่ยท่าในเนี่ยในตามภูมิก็คือเอาทับปุ่ดูจีปุ่กาเปียปจีกาเปียภูมิจังไอ้ตัวดังไอ้ตัว ไม่พูดไม่คมไม่มารอเรื่องขยมไม่มาสู้น้อมท่าลูกไอ้ใช่ก็มาในนอนไปเจียมรอดไอ้ปีไอ้ยังทำทายขยมเจียองการกระดาษถับปีบาลเต้ขยมเมาไปจูดโพรอดอังปีเซตอังปีสไลกระหัสเซตนั่งเพียร์กันบอกว่าต้องการโจรมต้องการบอชนาวได้จังเต้าพวกองการคอมเพล็กซ์คือจะองการพูดได้แต่ต้องการบอชนาวจังไปจูดโพรอดอายุยังกิจเจ้าเจียงทายเจียงนั่งตัวยุ่งโพรอดเอาเมาความโตขณะปะช่างได้จังเต้าเฮกิจเจ้าเจียงทายเจียงองการกระดาษถับปีบาลนั่นคือพวกสระพวกช่างไงนั่นไง จังเลยมันเจียกาเปียกันน้องก็ต้องพุ่มดังไอ้ฮาวขยมซัวนอมมันจังเต้าพุ่มนี่พุ่มมวยไปพุ่มมวยจังอันนี้คือเจริญมวยแต่ยังกระทาเอาแต่เมียนกาซัวนอมเมียนกาบอกเรียนบอกฮับไอ้ตะโปรรถคือเก๊มันเอาไอ้บอกอันนั้นคือเจริญปัดจากธรรมปฏิกรรมเชียร์นะบอกนะแล้วชมชมโจรุปนะแล้วก็มันบอกบอกโยธาอย่างนั้นแต่ตรงหนึ่งกาเจ้าโปรรถดูลงลงรีดเราทำมานั้นคือชี้ชี้ตนาบอกรีดเราทำมาขนมกาบัดสมเด็จพระช่างแมนหรือก่อจากนาบอกแบบสมบูรณ์ใจบอกสมาธ
ហើយក៏ហៅថារបបប្រជាបានអីបានចោទប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនថាចង់មានកម្រិតដួលរលំរដ្ឋាភិបាលអឺឬក៏យ៉ាងម៉េចតាមកម្រិតដែលអ្វីដែលខ្ញុំជួយខ្ញុំបានសិក្សានៅក្នុងពិភពលោកគ្មានប្រទេសណារដ្ឋមន្ត្រីណាអឺធានាទៅណាណាឆ្លុះជាមួយប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងនេះហើយអ្វីដែលប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងកំពុងតែបារម្ភកំពុងតែមានគេហៅថាការគួយបារម្ភហើយនឹងមានទុកកង្វល់ចំពោះ การได้รัฐบาลอาสมัติเพียบรัฐบาลบังการเกี่ยวกับกรมทรอนกรมอ่าจำรัดกรมอ่าบัพชากรมอ่าล้วนเครื่องยนต์จะเอาที่จะแต่ที่ประเทศบัตสำหรับพิภพโลกเกมันเป็นเกตเกมันตรมโตรเกมันสบายจมวยหนึ่งอ่ามีโยรมันไตรบ่ายหนึ่งตีมีโยมันรถมันไตรได้ตือเรียนเฮ้ยอัดบานยาวจะหมอกเป็นเทือดยุโรปไตรเรียนใจดังเอาเทือดมาเทือดจีนยุโรปไตร มาทั่วบ้านประชาชนคนไหนจะเรียนจะไอ้ให้จำนวนมวยนี่จำนวนมวยได้ยืมคือให้ท่าที่จะทัวร์มวยได้สำหรับบรรดาสำหรับมนุษย์โลกเอาได้ตามผลโลกเอาตามผลโลกได้ยืมบ้านจะศึกษาในประเทศอ๋อในประเทศได้ยืมวิธีประเทศต่างๆยืมวิธีการกรุ๊ปจำนวนยืมวิธีรถตำรวจยืมการกรุ๊ปเอาทำลายมนุษย์เกี่ยวกับการที่จะมนุษย์กับที่มนุษย์นะการที่มนุษย์นั่งวิธีการวิธีการวิธีการวิธีการพร้อมสำหรับการที่มนุษย์ จังยืนเรียนได้แจ็คบัคนั่นเฮ้ยให้ดอกไม้บานจีมอดดังนวมใบจีปลาอำเภอสมกรุปลาอำเภอยาวจะอ่ะดูมันดูอ่านอ่านดีชีได้ปลาซาแต่ไอ้บานจังดาซาแต่ขนมกูซาหรือบอสตะโกนคนนึงคือเวียนเชียมจัวจีเจ้าเวียนเชียมจัวครอเวียนเชียมจัวได้ไงฮะจะในขนมศาสนาไงฮะจะเชียมจัวมันแบบจีมันดูเชียมจัวจีจีจีจีไปซาโดย ได้คนต้องเป็นบ้านเรียนภาษาได้เรียนได้เชื่อมจัวภาษาจีนเขาจ้ะจังเฮ้ยเชื่อมจัวได้จีเจ้าเจ้าการมาจีเจ้าจังคนไซมันอุติสเหมือนไหมปนังที่คนไซมันอุติสฮะกวาดคอมแค่คอมแก่ชั้นในกรมอะไรเงี้ยจ้ะอ่ะอภิวัตกรอบชีมกวาดจังปรามนั่งเอาคลายจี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 จ
គាត់គាត់ឈាមអាក្រក់អញ្ចឹងហ៊ុនសែនខំកែប្រែទីចោលលួចហ្នឹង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 ហ
kê trong ngành nghề hay ta phân đua rụng rụng khuôn thì đại sao ta khuôn ai bạc lùi kê khuôn ai chỉ chào ta bạc lùi kê đặc biệt ta bạc lùi kê kê xong vinh kê tàn phía với nhỏ thòi kê đặc biệt kê thuê bạc cam ta kê đang trong tùm lẹ khuôn kê đang trong đua rụng rụng khuôn mình mệt đi kê cứ ta dọc lại rồi bỏ con mặt này rồi bỏ con xe đại con lùi kê thay ở lớn đi bọc đầu ngay đi ta đã thư vị trí bị thốt rồi lùi tì vị trí bỏ từ คือเฮรัชนาสัมพันธ์ตามพรมแดนลุยนั่งบานตึกขนมได้หรือบอสตะโกนหนเฮยไอ้กาได้ทัวร์ดิจะพวกขยำมันกิดท่าจะทัวร์ดิลุยนี่อาแคละตึกขนมตะโกนหนได้ตะโกนหนและเวลาจะตุกนั่งริบตุกนั่งครูซาตะโกนหนเอาไว้ได้ตะโกนหนทัวร์คือตะโกนหนตายแต่ใจจุ่มนั่งโดยการีอังกฤษเนื้อการติดปีตึกจุ่มนวลตึกจุ่มนวลลุยนั่งรีอังกฤษบานจะร้ายไม่เต้น ไอ้มันดังปัดตึกจุ่มนวลเต้มันดังลุยนั่งเต้นาจังอาปลายตึกให้รัชนาสมควรสำหรับปลายตึกสำหรับโอ้ตึกดาสไลน์นั่งปัจจุบันนี้ตึกดาสไลน์ดอกได้นี่ที่จุ่มนวลได้ทัวร์เอาปัจจุบันรถเข้ามาเบียนกำหึงหนึ่งเบียนอะไรให้ตาการคังสบายจมวยนั่งตะโกนนี่ที่จุ่มนวลเอาไว้ได้ยืนกับพุงแต่จับอารมณ์ให้ตาได้เข้ามาดีนี่มันแมนเขาย้อมดีใจแต่ดีคือเบียนพอตามต้องเติมเบียนไปให้ตาทัวร์เอาไว้ได้กำกูซาตะโกนคนเฟอร์นี่คือทัวร์ แต่ปัจจัยวิถีจังเฮ้ยตาเดลเรียนรู้ยังไงนั่นมันก็ติดนัดเชื่อคือเรียนรู้ยังไงคือเรียนรู้ยังไงเรียบเอาไปจะบอกทำไมนั่งเรียนรู้จะเธออะไรป่าป่าประกอบกับแปลงหรือก็เธอจังเธอบอกหรือก็จังเธอเฟลนี่ตามกลุ่มนั้นบอกยังมันไปเธอดิอีกพวกเตยเชื่อเบียนจะมาเติมเติมอีกพวกเตยเชื่อเบียนตาเจ้าขัตเลขาหรือมาไปไปตุลาเบียนองค์การสังคีตตัวสควอตระเบิดไปเต้ให้แต่ใบบ้านเชื่อ จับใบกระเชือหาเลยตามกระบาดกระบาดนั้นให้ประชันบ่อาปีวัดจมวยยุ่นอาปีวัดจมวยยังล่าให้แต่ใบบ้านเชื่อมันเอายุ่นคือเธอได้มันมาจับใบยืนกระเชือได้นี่คือเชื่อกลุ่มนึกบอกประหารบอกตะโกนหนบอกประโยชน์รันไตรคนมาแนทจะเอาจังโกนนั่งจะนึกเอาไว้ได้ยืนกับปุ้งแต่ฝ่าร่ำเอาปีไปจับรถขมายกรอให้จะเตรียมสังกัดเยื่อเครื่องเชื่อใส่ตะโกนหนจังอ้อเอาใจ ปัจจุบันรถขมายเตรียมจีเอาไว้มวยจองบานเอาไว้มวยมันได้ยกกระตุกได้มันได้เธอมันได้ที่ให้เธอเธอตามปัจจุบันรถขมายเตะคือเมียนแต่ประชังนึงบองโอนหาจนบองโอนไปแต่จีปัจจุบันรถจีมาจากสำนักข่าวก็ได้ให้เธอไว้บานจีปัจจุบันรถขมายนั่นแต่นั่นนั่นนักละนั่นจะเป็นจัดหุ่นมาได้นักละมันเป็นจัดได้ซาแต่เอาไว้ได้ซาแต่อำนาจเทียบสังกัดอำนาจทั่วบ้าปัจจุบันรถนั่งเองการอัดเธอตามโดยเนื้อตาม มูลฐานในการถากกุมจามตามขยมเลิศถากกุมจามถากกุมอิสลามในมวยไตรอิสลามได้ตามไปเยอะได้นครสเร็จตอนโปรจิฟนอนได้ดูคือเบียนการกุมเรียมกุมไฮปีกันตัวในตามในในในทางสากุมไอคือการตัวนั้นบานตัวเนี่ยตีนั้นบานประแค่คือบานปีประเทศคือใบไทยประเทศคือใบนี้เจียเนปดอลประแค่เอาเนปดอลบุกเรียนเซอร์มันไม่ได้ลอยรถทางปีบาตีตามตาปิด คืออันจังคนใต้รถทับบ้านรถบ้านคนมาในรถบ้านคนแซงยกจุดนั้นค่ะหรือยังกิบประเทศคือแบบดาวลอยก็ดาวลอยตาเราไทยบ้านเราใบบ้านเอาอากันตัวจังเราไทยกันตัวจังเราก็จะบอกพวกอะไรจะให้ดาพวกบอกปลาพวกดาเมย์พรอนเมย์กิบสกอตเมย์จมรัดยกลุยไปจุดประวัติยังไงจังปีไงจะให้ดาจับปีไงดีต่อเตอร์ขยำกิบทาประเซนบะรถบ้านคนมาในรถบ้านคนมาในทั้งแซงในแต่จอดไปจุดประวัติมาจะจง รวมรวมรถไฟบ้าหรือก็จอดถ้าปูตีมโดยกรุ๊ปย่อมจะได้จอดย่อมได้ย่อมปูตีมขยำตัวเธอไอ้เข้าขยำจะลุกได้มาปีหน้าขยำจะปลอนขยำเตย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 
hay dọc đây cái tê đây video ta bắt kia này mình mang đây robot luôn sai mình mang đây robot ở tao liên cái này chẳng đây đang trời tăng cặp rồi xong sao ta lưu cái chi bộ gì mà chặt đây ai ta phải tìm tiếng thạc kia đứng trong một đuôi rùm rùm nó thạc ba và bắt đầu tăng bạch trăng cho mùi nhận luôn nít cứ chi ẩm phơ cho hai đứa ẩm phơ đi chan mùi ẩm phơ là khó tâm rạp ta chi mình dương mình dương mình đọc đầm lại đi có dô bọc kia hơi mình xong lui kia đi có mình nấu miền cà phạt đô miền cà phạt đô thế cứ cho tôi ba cho tôi ba bậc cam này chẳng là nó chấm nó chỉ mua chấm nó tivi nếp ở chấm nó tivi nếp sẽ được cách
សេដ្ឋកិច្ចប្រទេសកម្ពុជាយើងកំពុងតែធ្លាក់ចុះយ៉ាងដដាបប៉ុន្តែរបបហ៊ុនសែនរបបហ៊ុនម៉ាណែតជាពិសេសជនមួយហ៊ុនម៉ាណែតជនមួយហ៊ុនម៉ាណែតលោកអាស៊ីគឹមស៊ូអាជនមួយមួយមួយស្គមមួយកូនដែលកូនយូននោះខ្ញុំនឹងជនមួយរបស់ហ៊ុនម៉ាណែតបានអួតថាសេដ្ឋកិច្ចប្រទេសកម្ពុជានឹងឡើងកាន់ដល់ 90%ហើយអ្វីដែលប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរកំពុងតែទាមទារកំពុងតែធ្វើគេហៅថាប្រឆាំងជាមួយរដ្ឋាភិបាលប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគឺពួកគេបារម្ភពីប្រទេសជាតិពីទឹកដីគេហៅថាការដែលស្នេហាប្រទេសជាតិការដែលស្នេហាជាតិនិយមគឺជាកាតព្វកិច្ចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនីមួយៗនឹងអញ្ចឹងអស់ដែលមានជាសេចក្តីខ្មែរត្រូវតែមានជាតិនិយមអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំចង់និយាយច្បាស់នៅពេលនេះប្រសិនបើបងប្អូនគិតមើលទៅ ប្រសិនបើប្រទេសខេត្តទាំងប្រទេសកម្ពុជាយើងមានខេត្តចំនួន4ដែលហ៊ុនសែនកាត់ទៅឲ្យយួនគ្រប់គ្រងរយៈពេលតាមសពឆ្នាំឬក៏100ឆ្នាំតើជំនឿយួនទាំងនោះខ្លាចជាខ្មែរហើយបោះឆ្នោតទឹកដីទាំងនោះខ្លាចជារបស់យួនឬក៏ខ្លាចជារបស់ខ្មែរនេះខ្ញុំបងប្អូនពិចារណាហើយអ្វីដែលយើងព្រួយបារម្ភយើងព្រួយបារម្ភគឺយើងគិតថាយើងទៅជាខ្មែរយើងជាខ្មែរយើងត្រូវគិតថាតើខ្មែររបស់ខ្មែរយើងមានអ្វីដែលគួរកត់សម្គាល់ ហើយដើម្បីបានប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងអត់បានអភិការណាចោះនៅក្នុងរយៈពេល40ឆ្នាំប្លាយមកនេះ40ឆ្នាំប្លាយមកនេះគួរតែបញ្ចប់នៅការវិវាទទាំងឡាយណាតាមបន្ទាត់ព្រំដែនតើហ៊ុនសែនឬក៏ហ៊ុនម៉ាណែតមានចិត្តដាក់ស្រាយវាខន្តៈធ្វើទេហេតុអ្វីបានពួកនេះអត់ធ្វើដោយសារតែគិតថាយួននឹងខ្មែរ គឺគាត់ធ្វើជាអាយ៉ងឬក៏គេឲ្យតម្លៃតម្លៃរបស់គាត់គឺអ្វីដែលគេបញ្ជាមកគឺគាត់ត្រូវតែធ្វើតាមអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំចង់និយាយពេលនេះបន្ទាត់ព្រំដែនដែលយើងគិតថាការគ្រប់គ្រងរបស់គាត់40ឆ្នាំមកនេះកន្លែងដែលត្រួតគ្នាកន្លែងដែលមិនច្បាស់លាស់បន្ទាត់ព្រំដែនណាមួយឬក៏មិនច្បាស់លាស់រវាងកម្ពុជាហើយនិងយួនឬក៏ប្រទេសនានានៅក្នុងជាប់នឹងប្រទេសកម្ពុជាគួរតែដោះស្រាយ 40ឆ្នាំហើយគួរតែដោះស្រាយដោយសារឯងបានគួរដោះស្រាយពួកយើងមានច្បាប់យើងមានច្បាប់ដែលអន្តរជាតិទទួលស្គាល់យើងមានច្បាប់ដែលប្រទេសចុះហត្ថលេខីទទួលស្គាល់គឺ 18 ប្រទេសដូច្នេះប្រទេសអ្នកដែលអ្នកដែលដឹកនាំប្រទេសកម្ពុជាយើងពុំមានសុឆន្ទៈនៅក្នុងការគេហៅថាដោះស្រាយក្នុងការវិវាទទាំងនោះពិតប្រាកដនោះទេប្រសិនបើគាត់មានចិត្តដោះស្រាយពិតប្រាកដគឺបញ្ហាទាំងនោះគឺត្រូវដោះស្រាយរួចរាល់ដោយបញ្ហាទាំងអស់នេះវាមិនមែន ជាការស្មុគស្មាញធ្វើឲ្យវាមិនធ្វើឲ្យមានការស្មុគស្មាញរហូតដល់ពេលសពថ្ងៃទេហើយដើម្បីបានជានៅតែទុកអញ្ចឹងហើយដើម្បីនៅតែបន្ថែមឲ្យព្រំដែនឲ្យទឹកដីកម្ពុជាទៅយួនថែមទៀតនេះហើយបញ្ជាឲ្យឃើញថាគឺជាមយុទ្ធរដ្ឋមន្ត្រីបទជាតិនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីដែលមានអារិញហៅថាសុឆន្ទៈក្នុងការពារក្នុងការពារទឹកដីរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងហើយប្រទេសដែលចោះអធិលេខាដែលទទួលស្គាល់ប្រទេសកម្ពុជាមាន15ប្រទេសជាសា
ប្រតិយុទ្ធនានានៅសិទ្ធសេរីភាពនឹងការមិនរំលោភយកទឹកដីមិនរំលោភយកតាមព្រំដែននេះគឺជាបញ្ជាឲ្យឃើញថាការដែលអន្តរជាតិអង្គការសហជីវិតបានទទួលស្គាល់ចុះហត្ថលេខាទាំង 18 ប្រតិយុទ្ធនឹងទាំងអស់គ្នាគឺអ្វីដែលសំខាន់នោះក្រៅពីឆ្នាំ1691មកហើយអញ្ចឹងបើតាមការគិតរបស់ខ្ញុំតាមការយល់របស់ខ្ញុំបន្ទាត់ព្រំដែនមិនត្រូវស្មុគស្មាញដោយសពថ្ងៃទីដោយសារតែមានមេដឹកនាំចោលមកទៀតមានមេដឹកនាំមិនគិតពីទឹកដីរបស់ខ្លួនមិនគិតពីផលប្រយោជន៍ដែលគេប្រយោជន៍ខ្មែរហើយអ្វីដែលយើងកំពុងតែជួយគ្នាគិតថាជួយគ្នាពិចារណាជួយគ្នាពិចារណាប៉ះសិនបើ
ប្រទេសទាំងនោះប្រទេសទាំងអស់នោះមិនព្រមទទួលយកយន្តការមួយយន្តការយើងត្រូវប្រើយន្តការអន្តរជាតិដើម្បីជិះវាដើម្បីវាស់វែងនៅក្នុងតាមបន្ទាប់ប្រឡែងឬក៏ធ្វើឲ្យធ្វើឲ្យមានការបញ្ចប់លក្ខខណ្ឌទាំងអស់ដែលកំពុងតែមានបកាបតៃបតប់រវាងខ្មែរហើយនិងយូនហើយនិងសៀមហើយនិងឡាវសព្វថ្ងៃប៉ុន្តែហេតុអ្វីបានពួកយ៉ាងនេះនាយករដ្ឋមន្ត្រីដូចជានាយករដ្ឋមន្ត្រីគេហៅថាទៅរៀនទៅអីរៀនអត់យិនមកមកវិញធ្វើបា
ពីចារណាខ្លួនឯងតំតំតើហើយនឹងតំតំធ្វើនយោបាយទៅជួយថត់ដើម្បីការពារអឺរបស់ខ្លួនហើយអ្វីជាការពិតមួយដែលភាគីទាំងឡាយភាគីយួនភាគីឡាភាគីសៀមបើមិនព្រមទទួលទេអ្វីដែលយើងធ្វើគឺយើងយើងធ្វើងាយនេះយើងសុំទោសបាទហើយយើងធ្វើយើងត្រូវតែប្រឹងទៅអង្គការសហជីវភាពក៏ហៅទៅអង្គការសហជីវភាពឲ្យធ្វើជាគណៈកម្មការទូតមួយទៅធ្វើជាគណៈកម្មការទូតមួយទៅដើម្បីបង្កើត នៅការវ៉ាវ៉េងនឹងនឹងការថាការវ៉ាវ៉េងការយល់ព្រមការយកយល់រវាងអាស៊ាននិងគ្នាហើយជាផែនទីកតិយុត្តដែលយើងត្រូវដាក់នៅក្នុងឆ្នាំ1816ដែលសម្ដេចអង្គបានយកទៅដាក់នោះហើយនេះជាប្រតិយុទ្ធសម្រាប់ជួយឲ្យប្រទេសកម្ពុជាយើងមិនបាច់ទៅជម្លោះជាមួយនរណាមិនបាច់ប្រើកម្លាំងមិនបាច់ប្រើស្អីទេហើយតែយើងព្រមធ្វើប៉ុន្តែហេតុអ្វីបានជានយោបាយអន្តរជាតិនោះមិនព្រមធ្វើដោយសារតែ មានការដែលអ្វីដូចខ្ញុំបានលើកមកអត់មានទុកចន្ទៈអត់មានមនសិការក្នុងការពារទឹកដីទេនេះហើយជាធ្វើឲ្យយើងពិបាកនឹងការពារទឹកដីរបស់យើងហើយយើងក៏ជាបរិវត្តក្នុងនាមយើងក៏ជាបរិវត្តតើវ៉ាគេថាជាចោតយើងថាពួកឧទាមឬក៏ចង់ដួលរំលំរដ្ឋាភិបាលរបស់គេហើយអាភាពអាចទៅមកភាពដែលគេហៅថាមនុស្សនិយាយភាសាបែបនេះគឺជាមនុស្សដែលអវិជ្ជាមនុស្សដែលអត់បានរៀនសូត្រទេបាននិយាយភាសាបែបនេះបើមិនបើយើង ជារៀនសូត្រយើងឆ្លាញ់ទឹកដីយើងឆ្លាញ់ប្រទេសយើងមែនយើងការពារយើងឆ្លាញ់បូរណកម្មទីដែលយើងមែនយើងត្រូវតែចេះការពារយើងត្រូវតែរៀបចំធ្វើឲ្យមានគណៈកម្មការអន្តរជាតិធ្វើជាអាជ្ញាកណ្ដាលទៅហើយដើម្បីបានចាំបាច់ប្រើទឹកដីប្រើខ្លួនឯងទៅដោះដាយទៅវាវែងជាមួយនឹងយួនជាមួយទាំងសៀមឥឡូវប្រសាទតាមន់ប្រសាទអីហ្នឹងនៅក្នុងដៃជាមិនមែននៅក្នុងដៃខ្មែរទេហើយខ្មែរដើរទៅក៏មានកំណត់របស់គេដែរ នេះជាជាជាជាល្បិចមួយដែលសំសែនប៉ាប្រជារដ្ឋខ្មែរតាមសាសនាតាមន់នៅក្នុងនៅក្នុងដៃរបស់ទីហ៊ានខ្មែរអញ្ចឹងទីហ៊ានខ្មែរដើរទៅក៏មានកំណត់មានកំណត់ដើរទៅតាន់តិចគឺទីគឺសៀមមិនឲ្យទីហ៊ានសៀមនៅនឹងនេះហើយជាធ្វើឲ្យយើងពិបាកនៅក្នុងការនិយាយនៅក្នុងការទៀមទាហើយយើងអ្វីដែលយើងទៀមទាគេថាយើងនឹងចង់ដួលរំលំរដ្ឋាភិបាលឬក៏ចោតចំពោះទៀមអញ្ចឹងខ្ញុំដូចខ្ញុំខ្ញុំអត់ខ្វល់នឹងឯងចោតខ
nó có được khi nhóm này chúng chăng chăng cho khi nhóm chia sẻ hơi đạt được nhóm à một ai chăn ăn rồi có à làm đám chăn ăn có khi nhóm mình không bao nhiêu người ai nghe chăng tại ta tại khi nhóm sờ lên trên đây bọc nhóm có nhóm chi một chiếc bọc khăm ai khi nhóm tới tại địa gì ở vậy là khi nhóm địa gì cứ khi nhóm địa gì đam bay khăm ai mình bay địa gì đam bay khi nhóm luôn ai thì ở vậy là à khi nhóm trong số một chiếc à ai ai bùi dưa ai bọc ôn bị chăn ăn thì học nè à chăng trong trong số mình tới chân bà to to ហើយខ្ញុំសូមបន្តថែមបន្តតើប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងស្របច្បាប់ដែរទីនេះជាសំណួររបស់ខ្ញុំអ្វីដែលយើងកំពុងតែចាប់អារម្មណ៍ខ្ញុំសូមឆ្លើយសួរហើយឆ្លើយប្រដាយចុះប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងអាចជាសិទ្ធិដើម្បីដាក់ញាក់និងដាក់ពាក្យបណ្ដឹងទៅតាមអង្គការសហជីវិតឬក៏ជាម្ចាស់ប្រទេសហត្ថលេខីម្ចាស់ប្រទេសហត្ថលេខីឬ23ដុល្លារប្រទេសចាស់ហត្ថលេខី23ដុល្លារឆ្នាំ1600ចាយមួយ ដែលជានេះគឺជាអាយក្រោះមួយសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងដែលមានប្រជាការដែលមានអាយក្រោះអង្គការសហជីពចាំតែជួយប៉ុន្តែហេតុអ្វីបានជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងមិនព្រមធ្វើប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងធ្វើហើយប៉ុន្តែត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចទី1ត្រូវរៀបចំខ្លួនបែបណា
rồi riệp chấm nẹt đại miên ai cả tê nâng riệp chấm một nút đại miên à chấm này đừng đâm bay ao từ riệp chấm ai cả xa đâm bay ao chỉ dùng đâm bay ao chỉ đừng con tay ở vây đại dương cầm công tay à và chụp bớt mai dương cầm công tay chú bị bắt sập ngay chú bệnh hạ sập ngay đại xa tại chụp bớt mai dương mình chul nơi à ta bắt tay khi ở đó à Campuchia dương mình chơi pi một nạp tiếp đến đây bao dương mình chơi pi à ca đồng lô ca mà tôi đồng đen nhưng ca đại miền ác chỉ cô tới được cách cầm riêng mấy con bari cứ tao dương đại thừa những mạch ỏi cách cầm riêng con bari miền ác chỉ cô là mình chẳng miền này miền ta dương từ ở kia chui kia đang bay ỏi cách cầm riêng thì con bari miền ở tận này lúc ra ta dương che hiệp trăm khi luôn dương che hiệp trăm mà nu dương che hiệp trăm cái tệ dốt trong trận vô tận đạt nơi ông ta thành chiếc đám bay ai cách cầm riêng thì trong Paris cứ nơi trăm một con bộ đôi tay sầm môi ai người viên sẽ có sự tập hiệp đám bình ai ở vậy đây sầm khăn môi tiết lúc này bà dương su sầm nu tới căn từ nơi khăn ông pin lúc thả ta dương ngon khăn như sao ấy thả dương viên thiếp sọc cho bắp chậm phu sắt cà phê nâng sắt cà phê bình lĩnh chụp bút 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 nâng bút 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 tham đa bút bút tham anh nâng nhận được bài nâng cân nặng được thắng rồi sân bờ tiếng lúc sau kia tiếng lúc con đã hay là vây bàn dương miên sắt bây giờ mình pra sắt được bao dương tức đăng được ông ca thạc chi chiết đã bày sơ rư nơi nơi ai xa đã chi mà chắc được thì cho hạt tới khi nơi năm một con rồi cả từ mùi nơi một cái gì ngay thì một thầy bay tổ là luôn à vậy đây à sầm khăn cứ à cách cầm tiền từ lúc miên bộ ra nạp phí đại đại miên tập tài nhập phí nâng miên à cách cà phê với chụp robot đại à from vừa trở lập pi chụp rôm rồi có chuyên kia luôn trở lập tới chỗ khai với đại miên cách cà phê nâng ca của robot sẽ mình trong trời hay miên đại sali miên test bài à luôn nơi rồi có một robot đòi trong trời hay là vậy ban chiều à robot phần sai robot phần này mình tự tu ở mình thưa tam nơi cách cầm phiền đi trong Paris chẳng hay cách cầm phiền đi trong Paris nhưng đang có khi chỉ cách cầm phiền phiền mũi đây thu ở mai yêu tiền của mang phiền tí đâu cứ vô prom nâng cho hạt lệ kha tự tu qua đời rồi tiếp theo đọc đồng bay hơi chỉ chỉ nhà đi thu ở mai dương tự tu ban đôi chỉ ai có rồi chẳng hay ở vậy đại nhân ban lược mà đoan tiết cứ thay tiền ta phi nơi ta bắt tay phi đến đây một nạp phi đến đây nâng tiếp đây bao dương hay nâng sẽ ta phi ở bao dương nâng tiếp lại lâu bằng đây ở vậy đại dương cập phương tây đi dây kia đi dây bậc cai cho bậc cai là tập ngày đi à thứ ao robot đem tập cô hôn đem tạ thuốc thứ ao bộ kỳ các tam viên chết là xa tay miền ở vây miền nhà hiền à cái hay là thứ ở vây bộ kỳ bản con tay ở vây đã chạm vào robot phát ở vây đã dùng chạm vào robot phát cứ thứ ngày ăn xa robot con mà này chết mọc đòn hỏi hay là vây ban kia đi dây kỳ xa đi ngày ăn xa robot con mà này chết mọc đòn hỏi đi cứ đã xa tay con mà này bản chấm rắc hay đang phát lui của chư Phật Khmer của chư lui Maha Chon Khmer lui đại của chư Phật Khmer cây cỏ prang rồ ai phụ ông nhà thay khôn ai phụ ông nhà chấp chấm rắc nâng lon nâng chú đô kinh nghiệm riêng nước nâng ai thay từ lừa hơn mà này từ đời bình khang đời xa trời bị bắt bom nổ bị bắt bom nổ đi của chư Phật Khmer không rồi lui sau thì nhiều con tay ngay nào mùi của chư Phật Khmer truồng lấy bàn cứ của chư Phật Khmer ai nâng thư bắt cam trung kỳ thôn nâng chấm lẽ hơn mà này dương đôi dương cho pizza khmer dân ta cái đã cho tôi cho hơi lấy ham với nhau lấy khai sáng rồi chẳng pizza đi cứ chỉ pizza mỗi đại đặc trưng hơn mà này và sân bảo mình tay tụm rung rồi có mình thưa ở vây tam và chỉ bột trong bàn thì mình thưa ở vây tam ở vây đại bánh hà và chỉ bột cũng tất cả đã tập ngày đi nhưng ai khai cái chi rồi tiền mỗi đại miền bị bắt bức bỏ cho buộc rồi tiền chiết xâm nhập miền rồi tiền chiết đại miền và chỉ bột cái cơ hội mình chỉ bảo đảm được à bốn người chỉ trả thứ ai có thể trong này sẽ tới khả năng bị bắt xung công nâng cho cam nâng vụ cho plan kia mình khàn hay ở vậy đã khi ông đặt nguyên hơn mà này từ công thư chỉ là bài lên sao cho bà con sen trả lời con sen mình ai ru lấy bàn dù gì thì con sen ở vậy đây con mà này cũng cũng tại cứ sang ông bơ phi con sen từ lúc lúc mình ai lúc riêng của nó bạn thì đi chỉ quy chỉ cam ca đây là vây đây này này khi nhóm của công tay của mọi việc hai mình ai thứ ở vây tam ông vừa chặt của bọn lục nâng vũ ông nhà khai khẩu kiểm tra kiểm chip yun đại một đại viên dục tôn nơi không có tiền cam chia bạn thì hai nhóm xung slack này sẵn
tụt ao bong cái sao chui bắt đầu tịch bà chắc ở bây giờ dân khơi cứ tẹt tông lên là bỏ đặt đòn phải chọn bọn nó cứ tam tham mật đá dân kết thai từ cổ thôn tàu ban châu không là bỏ lại cả hai đi chiều bây giờ dân khơi chẳng ở khí hay bong bong mình bắt đầu gặp bong tàu sơn la cam sai này tao vì bất mẹ nó từ cổ thôn gặp bong tàu châu là bỏ lại cả rồi thấy nhẹ đại con tàu gặp bạc thì chôn rồi còn nhẹ đây là cái hào tha nơi chết đất chửi môi nên đi đoan tham bị ba cái đói cứ chia với mua để dân khơi nhà đi cho tham bị bán còn bông phụ quất đây là con tôi cho tham bán cứ con tôi bột cul con tôi bột cul hay bột cul nó ấy cái bột cul nó ban chay cái hạt ẩm nai ban chay bỏ dao ấy mua sầm khăn ở phụ quất ăn phụ quất rồi ngày nó cứ không khăn khăn này đa tám à rồi được dương mưa trong cam tiền sản được hiệp mà lan từ về cho bạn thấy miên mà không nó cứ miên tham miên mà nè để tao chuẩn nai lôi ra những cái đập bay tinh cái hạt thải lan thải ấy được nó cứ cái ao lượng mà nè nó chuẩn nai rồi thấy chưa mà nè nó hai cứ chia đây chuẩn đất chơi chuẩn đất rồi bỏ lột hôn sai rồi chuyển hôn mà nãy đằng chẳng cái tao tu sửa cách mau vĩnh tập lập mau vĩnh cái ban cái ban nè là tao cứ ban ở lôi mình thèm hay cái ban đăng ban lư cái thọt selfie mà hai mau thấy cái ban tao đọc hôm nay đang chạy trời mưa chẳng phụ hai chỉ phụ đây cái hà thập bụi cái bụng có ao cái hà thập bật tê mơ tao khơi nhũ cái ban sập bọc sập bài cứ bệnh bệnh á cứ vô thọt rụt thọt ấy bằng hai nháy mà vô mà po facebook này cái ban mơ mà đó là tao mơ prum này chơi mua cho mua cứ miền này tham bằng khoan cái này hà chuẩn ao mà hà chuẩn vô chuẩn lắm vô chuẩn lắm thay nhầm mấy vô chuẩn lắm thay quay để đi đó mà thôi cứ rương quất rương ấy chân thật đi chiều quay để dân cho thay cổng rông bao lúc con mặt này của đôi chỉ lúc con sáng cứ trôi bằng nón cứ mình prom đó cầm rong CLV chính rất bằng thêm ao nhẹ sai hai chiếc là hỗn ok đồ đường thang lục anh sai hai chiếc đây là lục anh mà lục anh sai hai chiếc lục anh bỏ chạy lùi từ chui đây đã toàn đường thơ flow thơ anh đâu prom đó à vậy là dương phơ dương bỏ chạy dương prom bàn tay ao là lục con sai nó đỏ cầm rong chính đó đi đó để CLV chính máu của dương nó đi chui lùi vậy bàn tay lục con sai nó đỏ nữa lục con sai nó đỏ hay rất là bàn lùi chui thơ flow thơ anh việt đi chiều bay mùi hay lối à đại dương kết tha cổng rô không cả vì bọt để thuê plow thuê ấy nhấn cứ đôi bọn bàn lực chẳng lôi nhấn cứ chào lôi lôi ấy chào lôi lôi ấy từ thuê ban phẩm ăn sau phẩm ăn cứ lôi bỏ lộ bỏ còn này phẩm mô liên tục phẩm mô liên tục hay mình đăng tha đi đó tham bị ba pha lôi được chẳng mấy chứ hay à vậy là dương khơi cứ tân na cái đó khơi ta đi đó tham bị ba được xây lôi kì xây nó xây ác man muốn hai đấy bắt chơi bàn nó là bóng bóng bình bình bóng tơ tơ hai đấy bàn hôn mà nó chơi lôi kì mà buru đòi xa đi đó tham bị ba khóc chớp mắt đi đó tham bị ba khóc chớp mắt được xây lôi na cái bán bán là tập chơi lôi bán tập chân này yuan nè bật phe nè hay đồ xì vân tập chơi bán này mở sân chơi à bật tay cái hai tập tay là biếp cùng mình đi đôi khi mật phe mơn chân em mật phe đại thái vân tập chơi bán và lâu tập chơi lôi chân này bán chân này ao vậy rồi hốt đọt cùng rồng phải chân chết chân miền tha chân chặt đam khẩn là mấy bao lâu còn tan à là biếp tháp bao prà của họ phun phô nghe cái đang nhầm nói nó cái này ao chơi lôi chân ở sân chơi lôi con mình này không có cả không luôn ai chỉ dụ nó mình ra đây tập chơi lôi bật tay sợi dây lông sợi dây mà cái ao mà riêng trong phải cùng miền nào cái ao chứ chắc miếng thang vậy để lô khôn mà này thôi cứ việc bấm pin làm chấp bắp việc khóc chấp bắp rót mình đây để làm tam trường kháo hay tăng bị đau mà bong bong đây mất đại cầm phong tự tu sơn cao sai nhỉ nhóm bọc ca giang hàng ca thà nhóm mình tự tu score lô khôn mà này chỉ là dụ tay này bắt tay cam gì đây quan là chỉ nét đất non bắt tay mũi tay tay bảo ai nhóm con trâu lô khôn mà này chỉ là dụ đoạn mình tay cứ nhóm mình con trâu đại thang luôn muốn hai đây bạn nhóm mình con trâu đời sau lô khôn mà này cứ cái hai tập phong làm này cái này bóc nó mình sẽ đây người tự thua muốn bóc nó bật cái tham mất bấm mặt cái nắp bạc trang cho luôn cái bóc nó bật nó plan cho từng ruộng mong lúc bấm mặt bằng cái nắp bạc trong cuộc chiến mình ao cho luôn cái bóc nó bật ai đó plan cho năm đó cái tham tầm nang riêng bằng cái nắp bạc nó sao mai trước bằng cái nắp bạc trong cuộc chiến mà rồi đọc bằng này nó bật mình ao cho luôn bài chia vay mua để rung rút hiệu quả rõ hay là hỗ trợ lục công giật kha để chia tầm nang mua cái nắp bạc trong cuộc chiến đầu ban lô con sai prai bộ quan cho bạc từ la ca không luôn là hỗ bạc cho bạn nó cứ ở toàn lại นี่ chỉ vậy để chẳng khơi lục hiệp môi thế lô con sai nó cứ trong ban làm lại trong ban làm lại hu ca trong ban khác bên tên ở vậy để chẳng khơi cứ hỗn lô con làm lại cứ chọn trong cả trong ban làm lại làm bài cục rong bắt tay cam chỉ tầng mũ thà tham viên từ cô ai nhất này bàn tay đoạt ngay nhẹ mà chậm luôn để quạt để nhẹ control cả nạp bã nhá nhưng thế thì nhẹ control cả nạp bã và đôi chỉ nhẹ control để là từ cô lúc bắt chia chứ như bị từ cô bắt chia chứ bởi bắt chậm ban nó cứ cái thay lô con sai nó cứ ở các bắt chia thay vua đại sa mất cho lô của thiên sao chẳng xin sao từ các bắt chia lui hai thằng lụ đây ở vua đâu để ní ấy cả đây ở vua này tham bất nhân á để các bắt chia mèn tên hay ní ở vua đang ngày cái dân kịch cứ lô con sai đang ngày bắt chậm ban nè để control cả nạp bắt chia chôn rồi còn nè để lo thế nè để control một cô lô con sai nó đang thay lô con sai cả đây ở vua đấy lo ngay nó đang tiếp hay dân mưa lên dân mưa bị chà na bật tay ban này bóng bóng bị chà na tao như thế hay hay khi nào khác nhau những gì ấy mình men về đường bật rước còn bật còn tra pram khai bỏ Việt Nam đó bỏ kế bỏ châu mau bỏ màn rót liên nhé hay ai nhé buôn khai bỏ mưa bỏ màn nhé mở sân chia không cạn ở đây bỏ châu không cạn ở cầm rô áp bị quạt
còn ta không đâu bao chuyện chuyện Việt Nam ấy nhóm lưu ban qua là miền Tây Tây Việt Nam mà bởi mấy Việt Nam ấy vì không ai qua từ riêng nơi bờ Tây Việt Nam bởi vậy trong nhóm tha chỉ sa sả cho chỉ sa sả nó có chỉ ở Tây ta sa sả là bao nhóm này nhóm người riêng bộ một liên quan đây là qua từ riêng nơi bờ Tây Việt Nam nội vô bay bao Việt Nam cộng để trong cái thằng mày nó buôn khai đấy là hốt đó là bài ca bao này con là tha số nó cứ đo mà thấy trang khai đó còn đấy buôn khai tăng để vô cứ Việt Nam trang một châu bay vậy cứ bộ người đi và po rót đại miền nông trang khai nó ở mà pin tay tay cầm chiều nó thấy mà cao tẹt tông nó cầm lại cầm đo bảo kế cứ ao cái hai ta câu trang bao nhiêu nó cứ chặt ra miền tập quan phía một khăm mày miền tham miền tập quan phía nó cứ miền tham miền cầm lại cầm đo hàng cù sọc đó nè bóng cứ bay nè đi chơi ở bay để dân đang quan ở miền bắc cứ miền tham bằng đi ao miền tầm đẹp tầm đo cù sọc chắc miền tham ao yun cả mông yun nó lại quạt mà toàn miền tây nó quạt ao mà cả tha sản lãnh chia bộ rock để nó không có tay cam chia khmer như là mày chọn tầm đẹp tầm đo thì miền cô miền trắng đào pe miền cô miền trắng mình cô cắt khmer yun đào cô cắt khmer yun mình lâu lâu tận đây mặc khmer à lâu bây giờ nè tập này mà này chắc mình đi tháp bom ốm này cái này anh miền bắc quân yun mà nè cô trao bom để quan nó chắp đam mà luôn đâu chủ mũi đang là phụ quan mà đông mà đông mà đông đầu pe nó cứ yun ping tây bờ tây tại đó buôn hai nó cứ ping hai sao để yun này đầu pe nó là khmer ăn sâu miên đây miên là yun đầu pe nó hai để cái hai tha khmer luôn đâu ở không tận đây luôn anh chỉ chuẩn chỉ bị tách à vậy để kia chúng ta sạc bao yun thì bạn đang hay chưa đâu à bị bot cầm rông à bị bot đang bảo man chưa nam đọc chưa nam mà pe chưa nam sam chưa nam sai chưa nam cứ yun ping tây bờ tây là ngay à vậy để yun bảo rắm chắc mình bộ luật khmer này rồi ngay để không bật trang tao ban của rồng abiwat đó mình ao ý lúc con sai đạn nó cứ rắm bị bắt đây đang hỏi nè đôi ca là chuẩn đoán là lớp môn đang chạy trong chuẩn môn cam chi crown chơi là pi được ban không khai đấy dùng mà đạn to mà đại to chơi mà thua to là bay đi đó pe yu tới mà đang chơi pram nam đó pe sai những slap ban tới nè nè mau chuẩn đoán ao ti ti do đồng môn đang mà với ti mạch bản ở lâu ở bị gì sân đó bị gì to chắc vô bài bao nhiêu cái trong ban đã tới đây bao khmer thế chắc mi đây tha tăng tỷ môn mao là hồ đào bạch bòn hay đấy bán chia đâu không sai mình đăng rồi con nhẹ để nó con cho cái nắp bạn chia chân được cả con cho đi cho tham bán mình đăng tha chia tận na trao vua thì luôn đây trong man tận đây bao chứ hay đấy con nó mình chẳng đăng hay đấy con nó từ trong rô rô cái tha cho tổng quan là phiền của mùa vua đó nhôm dễ mà mát đó nhẹ con cho cái nắp bạn chia chân của đôi chia phụ ả tro pô mà chúng muốn hay à chia nhẹ tận chúng muốn đăng luôn không sai nữa để quan trơ sẽ như vậy thì cứ sập đạch bỏ bò sập đầy bỏ sập đạch cái sập đạch ấy sập đạch ấy nhưng mình hai sập đạch nhưng hai là lâu con sai hôm nay đừng sập đạch mau bên đó cúi sập đạch mau đó không ai sao mà đã nhưng mà hai sập đạch ấy đấy nhưng đang bị đau mau nhưng mà đây là sập đạch hôm sai nhưng mà đây hai nhưng hai là lâu ủa tại sao mất mà lúc đâu thứ nhất nghe sập đạch mau bên đó thì ai trong thứ sập đạch ấy chắc mình thấy nhưng mình quan trơ à vậy để phụ này đẹp áo lúc này quan trơ không đi đoạn tham bị mang không chụp bắp đi đoạn tham bị mang đại ca chân bị ca phong ghế cứ như mình quan trơ thế à lâu không đồng nạc ca năng hơi bao nhiêu bị trong mà mắt đã tức đau cho mọi người bộ rốt này nè chỉ nè chỉ để dùng được còn nè để sai hai bàn tay chiến nè nè để ta dương thôi rằng na làm vậy chui sang cùng bàn tay bao dương bàn đó nè không đồng năng ở vậy để trong cái đó không biết là na sản lãnh khmai chính khmai chính chân chít khmai luôn ai không đồng press mà tham phốt được qua sầm đai dùng thạch khluôn đi bằng khluôn đó nè anh ta nào nên thao khluôn đi bằng khluôn cứ khluôn anh bằng khluôn anh nhà mình đâu bảo bộ rốt khmai mình cao cho thế không biết bàn tay na anh mà chui bàn ở vậy để trong giấy trong bao bà dân chỉ bôn rót khmai tầng ốc mình rót cho khmi là nam mà chui bàn tay chân miền hai khmai tầng không bàn tay tầng ra bàn tay tao để chui nằm bay sập ruột bàn tay đôi băng lá đây chứ còn ai bàn tay nào chui bàn tay miền tập bôn rót mà hai chốn đấy để lược cào cái cào cào ba bạch trăng nằm bay ruột lồng đi tham ba nằm bay vô cái hai tay lớn thì bị chia tầm tay mà quên chân bà dân chỉ khmai dân tầng ốc mình ruột ruột kia thế cứ ăn ăn chứ này là bỏ mà chân cái gì vậy để dân cơ thể chân dân chỉ khmai mà nè tao mình ao mình đói mình ăn bữa đại chuẩn chiết Việt Nam hình như tình ca nó không có thể thấy trong bọc trong miền cộng đồng mỗi đấy cứ như tình ca đinh duôn tranh như tình ca gì mình miên chế tình na trong cộng đồng đi ra tham ba thế phần tay sinh ra ở là bán đinh chuẩn chiết duôn tranh như tình không chẳng như thế anh ấy chỉ cộng đồng ở bọc trong càng như bọc trong nó không có thể thấy thà ta dừng ai riêng như tình ca nó bán ớt hay trong càng ở đây bọc phong dụ chôn không có thể ở đinh duôn tranh như tình ở tạm đó đi kiểu vậy là dân ta bị ai cả miền ăn trong chủng rung lên đang tham bị ba lợi đơn duôn tranh ở bị tây cam chỉ đi kiểu vậy là dân khơi tranh và là sân bạc mai thằng ở ruộng ruộng kia đừng ai chết chân là bài cả bạn lâu không